tongo bongsani. Ang saka sariko abo ano manjak. Good, very good, very good. Wa bai obostha. A borok no romjak. O borok se GB o. Kintu bono police tak bo arrest khai si. Susto khai romnai. Osusto phan to bono aro no arrest khai tabuk guard ri ma. Susto hwnkhe bo khar thangano, oro se khar thangano. Hospital bhorti. Abo ma romnai. Pushpa Kumar Debbarma. Husband of tamo Kuluiti. Kuluiti Debbarma. Wife of Pushpa Kumar Debbarma. O para jaga tamo hwnna. Nong para kwchamo Srirampur no bla. Srirampur VC ble na mo. Village Council. PS Kamalpur. Nini boyos bwswk kha? 87, 87. 85,000. 85,000. 40. Abo dairy khari. Okay. Bank account, Aadhaar card. Acha, tei oroni, oro je tongnai rok no elakani tabuk norokni kuno boktobbo tongkhai chwngno sadi. Sa chwng nong achukna bagwi jaga ready khaijak. Boro? Obo panchayat office. Hingke hing Srirampur Village Committee o sokpaijak chini bukhuk Kwlwiti Debbarma, bini bwsai oro Pushpa Kumar Debbarma bai bo chwng kok salaikha. 26 tarigo rape ni je ghotona wngkha oro, victim bai bo chwng malaikha. Chini local MDC Ananto Babu oro tongo, chini EM Suhel Debbarma tongo, chini youth leader Prosmit Debbarma, Mohila Netri Swapna Debbarma, advocate rok chini kwbangma samung tangnai bodol ni wngwi borok jotono tongo. Chwng oro khoj khobor naharwi ja bujikha, thik moto sothik somoyo FIR khlaijak kha, ebong je culprit Shyamal Shukla Das, bono tabuk GB o treatment o tongo, oro borok rok jolijagwi bono bukha, kintu bumano chwng somorthon khaio, a kok to chwng saya haite, kintu borokni jolimani abo wngnaino je kuno elakao. Mo kuno duita jatni lorai ya, omo wansa bai Tiprasa walai maya haite. Khoroksa Tiprasa bo jodi kuno Tipra লোক যদি বাঙালি মহিলাকে রেপ করে, তারও এই গতি হতো। বা কোনো একজন বাঙালি এটা যদি করে থাকে, রেপিস্টদের তো কোনো জাতি বা ধর্ম নিয়ে তাদের বিচার হয় না, সে যেটা করেছে এটাকে নিয়েই বিচার হবে। To a borok Shyamal Shukla Das no tabuk GB o treatment o tongo bo, ebong OC Kamalpur bai chini local MDC Ananto Babu ebong I myself ang nije kok salaikha. Camera o jodi bondi wngkhai to abono nuknai hai se. Ebong khoj khobor nahama pore OC Samaresh Das ni boktobbo je already culprit no borok guard riwini aro tonio. The moment he is out from the hospital, bono lock up o twlangjaknai ebong deshni ain onujayi ekjon rapist ni ja bichar wngnani abo wngnai hai se. Chwng omo appeal khlainani muchungo, wansarokbo sanani muchungo, Tiprasarokbo sanani muchungo, mo ghotonano twi kuno wansa Tiprasani ghotona wngya wngnani hai se. This is not the case of communal violence. This is based on the rape. Rape case no twi khoroksa borokni birudde o elakani borok, not all the Tiprasas, not all the Bengalis, mo Srirampurni asepaseni borok rokni uttejona borok wngkha hai se. এবং থানা বাবুদের আমরা বলেছি, আমরা চাই যে শক্ত একটা অ্যাকশন হোক, দেশের আইন অনুযায়ী যা ব্যবস্থা নেওয়া সেটা নেবেন ওনারা। Wak bahan musuk musi phanai rok khe borok bujak bai tokjak bai khe rang ri khibi musuk musi khibi ma khe bai khe o kwmajaknai musuk musi borokno supungnani bo ADC haphang hai khe borokno kunu side ADC haphangno joto kichu ma khainai abo ya. Halahali bazaro ghotonanti uttejona wngkha, tanjak kha borok rok. Chwng proshasonno chap rwi tini meeting achugwi tong. Tipra Motha, bibhinno dolni borok rok, pokkhe bipokkheni borok rok, tini SDM ni moddhosthota bai shantini ekta meeting choli tongo, and I'm sure chini leader jara aro thangnai rok borok halahali je tanjakmani ghotona, mwkhwtwng thaikwthwng kwmamani somosto ghotonano aro biboron sakana borok. Ebong proshashon, rajyo proshashon tam khlai chwng abo nai tongo. If they do not do, borok jodi khlai ya hwnkhe chwng ekta step naharnai. Phiyaba primary khlai tai Omo rajyo arokha doptor ebong rajyoni mohokuma ba jela proshasonni samung hai se. Borok naigra thung, chwng khobor narwgwi tongo, khlaiya hwnkhe chwng khlainai.